сарын сӧстердең паза кӧгдең піче. Чӱрек кӧрчеткен сӧстерге кӧгҷілер андағох сіліг кӧглер пас салчалар. Чазыларымның кӧглері иирде толдырылған сарыннарның сӧстерін пасхан поэт Валентина Татарова. Аның кибелістеріне прай 12 кӧгҷі сарыннар пас салғаннар. Пу иирнің пасталғаны амды полбаан. Пу чылларда полбаан, аның пасталғаны хаҷанох полған. 93 чыллардох. Ол туста наа ла пасталчатхан пістің республикабыс азахха турып, аның прай кибірлері, чозахтары айландырып, паза аның ӧӧн киртінізі чуртасха айланчатхан тузындох. Ол туста мин кӧп айғасхам Николай Федорович Катановтың тоғызынаң. Аның тоғызын сидік полған хығырарға. Ол латинский тілдең пазылған полған. Аны тілбеске кирек полған пастап сағамғы тадар тіліне. Анаң ол тадар тілінең аны прай, хайди тирге, сӱӱп аларға кирек полған. Аны сӱӱп алып, я, тілбестирге кирек полған. Аның соонаң аны тӱптезіп, анаң оңдайлы идіп, сағамғы пӱӱнгі кӱннең килістіре идерге кирек полған. Ана иди тоғынчадып, мин пастағызын, ам сағысха кирчем, 1993 чылда ирткен пістің Чыл пазы. Ол туста пірее 25-че кізі ле полған пу улуғ кӱнде чізе. Аны иртіргеннер хызыҷахтар, студенткалар пу педучилищенің, оларның устаны полған Александра Ивановна Тарбастаева. Піс аны иди иртір салып, таныхтап салып, паза чылға кирек полған ағаа, хайди тирге, профессиональный оңдайнаң сценарий идерге. Анаң мин айланчам нооза Александр Саможевка, хатапчам. Че, мындағ сарын кирек. Аны мин пас салып, аны сӱӱп алып, аның ӧӧн сағызын тӱптезіп алып, анаң ағаа сурынғам. Ана иди тӧреен пастап пістің Чыл пазы сарын. Анаң Валентина Кирилловна мағаа чоохтаан. Пу пайрамда, Чыл пазында кирек, пу гимн кирек. пайрамның гимні. Ол киректең суғылып, анаң мин, ну, хайди, чоохтазып, ол сӧстерін мағаа пиріп, ол анаң пірге одырып, ол пу Тарынны пазарға. Анаң пу, ол чыл пазы тӧріп парған. 94 чыл, 94 чылда піс аны сарнап кӧргебіс. А піс аны, ол сарынны кӧргебіс 95 чылда. Ансамбль когда тӧстелгенде, піс анда полный составнаң. Анда 95 чылда уже официально пу чыл пазында кӧглеп пиргебіс. Аалларда, вот, анаң пайрамда пу чыл пазы. Аның соонаң пістің прай, хайди тирге, улуғ кӱннерібісті хайди даа От ине пазырчабыс. Че От ине пазырарға, я, аның позының пічии идӧк улуғ. А мына пу алтын пічікте сыххан пічиинде идӧк сӱ полған сӧстері. Илееде сӱ полған. Аннаңар че аны идӧк ӧтіре сӱ поларға кирек полған, паза аны тӱптезіп, че ол идӧк улуғ пол парған. Пу чыллар аразында мин ам на килгем От иненің сӧстерін, хаҷан аны ӧтіре сағынып, аны ӧтіре сарын оңдайдаң, алай алғыс сӧстері оңдайнаң чонға читірерге тіп сағынып, анандағ сағыстаң мин килгем. Олох чылларда мин сурынчам Евгений Улугбашевтең. Ол чатхан хағып хайлаҷаң. Идӧк наа ла пастапчатхан полған. Тіпчем, От иненің сӧстерін алып алып, аны сарнап кӧр. Ана даа ол тӧреен, че аның сӧстері прай пічігі улуғ пол парған. Пу ла чылларда мин аны тӱптезіп, хысхаҷахти ит салғам. Аннаңар мыны хайди даа идерге кирек. Аны итпезе, пістің улуғ кӱннерібіс пастирға чарабас. Мин иди санапчам. Паза улуғлар идӧк санапчалар. От инені азырабаанда, нимені дее пастирға чарабас полтыр. Аның сӧстері, амды хығыр кӧрзем, я, уғаа хысхаҷах пол пардылар, че ӧӧн сағызы прай анда хал парған. 30 тістіг От ине, 40 тістіг Хыс ине, син хараазын хадарчы, син кӱнӧрте кӱзетчі, син париғанның сынбазы, син килигеннің кічии. Хызыл торғы чабынҷах, албығанның чазанҷах, син хан хуйахтығ, син киптіг, хан син позырах аттығ. Алтон сӱрме сарғаңда, илиг сӱрме сиңніңде, Ағбан асхан ал идең, кем кискен кистейде. Син астаанны тосхырчазың, син тоңанны осхырчазың, син очахта ойнапчазың, син хазанны хайнатчазың. Міне. Че амды сурыныс сӧстері. Аны піди улуғлааны, анаң 30 тістіг От ине, 40 тістіг Хыс ине, Арығ айның алтын ады, хыс паланың арығ холы, син ӱлгернең ӱлесчезің, ӧӧркілернең пілісчезің. Піс пай хазың хондырчабыс, алтын столны турғысчабыс, ах сӱтнең піс наныпчабыс, алғызыңны сурынчабыс. Пизік пағлар систілбезін, частых пағлар чарылбазын, пиҷе кізі уйалалзын, харындас чон хорабазын. Алныбыста азых ползын, кисті сообыс чабылзын, айна чииктер урунмазын, ах чайааннар чолассын. Син хараазын хадарчы, син кӱнӧрте кӱзетчі, син париғанның сынбазы, син килигеннің кічии. Хызыл торғы чабынҷах, албығанның чазанҷах, хан хуйахтығ син киптіг, хан син позырах аттығ. Алтон сӱрбес арғаңда, илік сӱрбес иңніңде. Ағбан асхан ал идең, кем кискен кистейлең. Син астаанны тосхырчазың, син тоғанны осхырчазың, син очахта ойнапчазың, син хазанны хайнатчазың. 30 тістіг от идең, 40 тістіг хыс идең. Арығ айның алтын оды, хыс паланың арығ холы, син ӧргернең ӱресчезің, син ӧркілернең пілісчезің. Ыс-пай хазын хондырчабыс, алтын столны турғысчабыс, ах сӱттең піс наныпчабыс, алғызыңны сурынчабыс. Изік пағлар систілбезін, частых пағлар чарылбазын. Пиҷе кізі уял алзын, харындас чон хорабазын. Алдыбыста азых ползын, кисті-сообыс чабылзын. Айда-чектер урунмазын, ах чайааннар чол ассын. Хакасиям минің, аарлығ сӧстерім чӱреемнең сығып, пӱӱн синзер сабылча. Ӧң пасха торғының тіген киптері тойларда чібек хуранаң хондырча. Хайдағзың на син, нымахтарың истіг, алығ сағыстарың чӱреем алғытча. Чатхан полып сыхса, алтон сӱрместіг хыстың омазы харахта турча. Валентина Кирилловнаның одырып, хости, ол мағаа чоохтап, хайди анаң кӧңніне кірер ол. Анаң мин ол ипте одырып, аның чоохтаанын піди килістірем. Анаң ол пу тӧріп парған пу сарын. Чыллар, чыллар. Хайдар итчелер изер чох аттар, чыллар, чыллар чӱгӱрік аттар. Ноға итчелер сірерні тінзер, чӱрек чылып парыс кӧп тізінзер. Анда турча чалғыс кӧрген, анда кізі чох чазыда. Чоохтирға кирек, Александрның уғаа хылии пістің тадарларның оңдайынах. Оорлыла пол чӧрбеске, оорлыла сыхтабасха, я, оорлыла халхырбасха, я. Аннаңар анда чыллар, чыллар уғаа ӱзӱлістіг сӧстері. Ол аны хайди-да оңдайлап піди, хайди тирге, ӱзӱлізін піди чазырып, я, пістің кибірлік и пістің иреннер чіли піди пазымны ханы ит салған. Уғаа чӱрекке, мин аны иссем, уғаа сағынчам, килістіре ол аны ит салған. Чылбааз ол пір ле кӱнде пазылған. Вообще, хайди даа ол ниик полған пиге. Пірдее тың сағынмин, а вот чыллар, чыллар анда, ол кӧмес одырғам анда, 3-4 кӱннең. А пайғазың идӧк табырах пасхам, пір кӱнде пазылған. Сӧстері, пу, яхсы сӧстері, аның ӱчӱн мин пірдее тың одырбин, мин аны пір ле кӱнде пасхам. Ол тустардаң пасти сарыннар пасталыбысхан. Орыс тілінең аны салған пастағызын чазыттығ чалаңнарны Владимир Раздобурдин. Мин ол туста драмтеатр тоғынчатхам. Ол сарын хайди тӧреен? Ол сарын мин пілбинчем. Піс анда, ол пу музыка саринаң устағҷызы полған, мин литература саринаң устағҷызы. Анаң иирде, хаҷан репетиция парча, актёрларның пірееде чей ізіп піди одырғабыс. Ну, анаң пірееде мин стихтар чоохтапчам. Анаң пу стихті чоохтаанда, ол хайдар-хайдар ӧрін парған, тидір, хай пирдек, пирдек. Ана иди тӧрееннер аның «Ах ханаттығ хус», паза аның «Кӧктің сарыны», паза полған киненге урунған хус, орыстап піс аны «Раненая птица». Аның пис сарын полған, иди вокальный этюд иткен ол. ах аттарғылап мӱнгенім, чарых айға узун чиңнілер кӱмӱс чачахтарнаң кӧрінгеннер. Оран сыхтар, ах тиргілер, азах алтында тимелгеннер. Саян чолында тустар сарҷылы, ах пайзан иблері хығырғаннар. Аза пу чирге алынмас чорыхтар, чобағ чолынҷа олар парғаннар. Соох чазыларҷа алай пу хара, хырғадым мин туйғахтар чӱскеннер. Чирім ӱчӱн кіріскен чааҷылар ӧбекелер искіргізгеннер, ӧбекелер искіргізгеннер. 95 чылда сыххан минің кибеліс книга, ол орыс тілінде полған. Адалған ол «Нир чистігі айымда». Анда ол стихтарның ам кӧргенде, я, 20 стих, романс пол чӧрібіскен. Сарыннар, романстар пасханнар. А соонаң орыс тілінең паза пір сыххан, аны «Серебряные серьги», иргі пу тустарда, 12 чылда. Чох, 8 чылда сыххан ол, мына пу. Мына пу «Серебряные серьги», 8 чылда сыххан ол. Мында кибелістер хыныстаңар, паза пістің чир-суубыстаңар. Мына пу книгадаң 11 сарынға, романсха айлан парған. А халғанҷы тустарда сых парған «Алтын теек» книга. А пу «Алтын теек» книганы сығарғанда, я, амды чоох чарғанҷа. Пасхан нимем кӧп полған. Ахча чохтаң сыңмаан. Аны пістің литераторлар туразы ӱнетін сығарған минің пір тігі пайрамына. Чоохтабаспын, нинҷе час полған. Анаң ол пайрамнығ чылына сығарып, я, кічіҷек ле сых парған, мында кӧп тее нимес, че кӧбізі халып парған. Че иди дее полза, мына пу книгадаң 22 сарын сағамғы туста. Паза пасханнар аны пістің прайлар, тадар оңдайлығ, паза пістің тілні ӧтіре пілчеткен, паза тадар кӧглерні ӧтіре пілчеткен композиторлар. Анаң соонаң пу арадох пу «Ах пӱрені» сых парған. «Ах пӱрені» хаҷанох сых парған, 6 чылда. «Ах пӱрені». Аны хатабох анаң Москвадаң киліп, пістің саблығ кізібіс, пістің культурабысты пӧзік санапчатхан кізі Столбек Межаков хатабох сығарыбысхан. Иди ол ікі хатап сыххан «Ах пӱрені». Мыннаң алылған, пістің Алиса Алексеевна Кызласова кӧп сарыннар алҷаң. Паза даа пасха. Пу книгадаң, мин санаамда, идӧк, мына пу книгадаң, «Алтын теектең» 22 сарын пол парған. Мына пу книгадаң читі, ой, 11 книга пол чӧрібіскен. 11 сарын. 11 сарын, я, 11 сарын пол парған. Хулунахтың Ӧскіргем, ӧскіргем, иркеҷегің мин пілгем, мин пілгем, синің соонҷа чӱгіргем, чӱгіргем, час пӱктезің тілем, мин тілем. Чилінҷеңні мин тарам, мин тарам, ағын суғда мин чуғам, мин чуғам, синің соонда чӱгіргем, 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 синің хада таң атхан, таң атхан. Хулунахтаң ӧскіргем, ӧскіргем, хос изірні мин тіккем, мин тіккем, чалбах пилеңе салғам, мин салғам, кӱстіг позың алтам, мин алтам, хара туйғах чир сапхан, чир сапхан, чир хулаанда сыңыран, сыңыран, чазы солып тігірен, тігірен, алып адым ол тӧрең, ол тӧрең. Алып адымны мӱнгем, мин мӱнгем, час чолларны кӧп чӧргем, кӧп чӧргем, кӧк чазыҷа мин чотхам, мин чотхам, ах сууларны тобырғам, тобырғам, тасхылларны ибіргем, ибіргем, чыс тайғаны ӧтчіргем, ӧтчіргем, хорманнарға тайынғам, тайынғам, чирім кӧзін алынғам, алынғам. Чирім ӱчӱн турысхам, турысхам, чоным ӱчӱн чалысхам, чалысхам, ырҷыларнаң ӧс салғам, ӧс салғам, чечек полып урғам. Ноға мыны син чаптың, хос харағың но чаптың, чабыл ӧлім но таптың, но таптың, хызыл ханға хызыртың, хызыртың. Хайди полып майыхтың, ханадыңнаң салыхтың, туйғағыңнаң сӱрнектің, сӱрнектің, чабыл ӧлім таптың. Чарылбабыс піс синең, піс синең, алып позың кӧксіңнең, кӧксіңнең, чӱрек пары парыңнаң, парыңнаң, пірге сырған сарынның, сарынның, чарылбабыс хаҷан даа, хаҷан даа. Чазы тағда, суғда даа, суғда даа, кӱнніг чирнің кӱнінде, кӱнінде, арығ айның сузында, сузында, чарылбабыс чаа чолда, чаа чолда, чабыл ӧлім хуйунында, хуйунында, ырах чағын чорыхта, чорыхта, пірге тынған тынында. Хулунахтаң ӧскіргем, ӧскіргем, иркеҷегің мин пілгем, мин пілгем, синің соонҷа чӱгіргем, чӱгіргем, час пӱктезің тілем, мин тілем, чилінҷеңні мин тарам, мин тарам. Арығ суғда мин чуғам, мин чуғам, кӧк оттарны хадарғам, хадарғам. Синің хада таң атхан, таң атхан. Олег Чебодаевтің сарыны. Аның сӧстерін хаҷанох пас салған полғам. Книга даа сыхпаан полған. 99 чылда мин ағаа пу сарынны, «Чааҷының сыыды» тіп сарынны сӧстерін пиргем, тіпчем. Мин піди сағын чӧрчем, тіпчем, аны сарынға саларға. Анаң кӧместе ағаа, мин сарынҷы нимеспін, че кӧмес сарнап пиргенде. Анаң кӧрзем, аның харахтары суғлан чӧріскен. Аның чааҷы кізі, я, ылғабас кізі, аның ады сӱрнік парғанда, анаң мында сыхтапча. Анаң соонаң сурласчам, че, тіпчем, сарын хайда, пас полбинчам, тіпче. Прай сарнап сыхсам, тіпче, ӧзелезіп полбинчам, тіп. Анаң мына пу иирде, ана иди 17 чыл иртіп парған соонаң, я, ол сарынны сарнап пирген. Ол позының оңдайынаң, хомыстаң ойнап, я. Анаң позы сарнапча, хайда хайлапча, хайда сыхтапча. Прай кӧрігҷілернің харахтары суғлан парған. Мин аны санапчам, уғаа пӧзік, пӧзік устығ тіп сарынҷыны, ол кӧгні уғаа пӧзік кӧдір салған. Сірер пая сурбаазар, сурғанда чізе, пу сарыннар чыындызыны чізе, хайди ол пасталған. Піди чоохтазып одырчабыс, анаң мағаа чоохтапчалар. Че мына пу сарынны Игорь Фёдорович Боргояков Турциязар парған. Анда уғаа тігі чахсы сарнап, часханат, анда грант алып алған тіп, анда, ну, пӧзік паал алған тібес. Анаң пірсі андар парған, пірсі андар, анаң мин чапсыпчам. Анаң минің сӧстерім полтыр. Ана дее исчем, кӧп сігі сарыннар сарнапчалар. Мин прайзын даа пілбинчем. Соонаң мағаа чоохтапчалар. Іди чоохтазып, чоохтазып, илееде чыллар иртіп парған, ам піди кӧрзең, я, уғаа кӧп сарын пас салған Татьяна Фёдоровна Шалгинова. Аның вокальный цикл адалча «Ах ханаттығ хус». Аны ӧнетін Екатерина Кыштымова сарнаан позының пайрамына. Аны сыйлап, аны іди ол иткен. Паза кӧп сарын пас салған Юрий Егорович Киштеев. Аның тоғыс сарыны. Паза кӧп сарын пас салған Павел Михайлович Боргояков. Ам чоо ачырғанчабыс, уғаа ӱзӱлістіг, ол сын чирзер парыбысхан, я. Аның мында пис сарыны, мына пу «Алтын теектең» пис сарыны аның. Анаң уғаа хомзынчаң сағам, тіҷең, ну, хаҷан сых парча, хаҷан сых пар ол книга. Матап поланы сағынча, сағып полбаан. Кӱстер, чоға сыңыр сарыннар, пазох сарнапча ах саңнар, пазох чаттылар кӧртіктер, ах албаға кӧріктер, орай чарыл турған таңнар, ойых аппах ағас танылар. Пазох килділер ах харлар, ах сағалығ аалҷылар, учух килділер хойыннар, ах ханаттығ хусханнар. Валентина Кирилловна Татарованаң піс хада ӱгренгебіс национальный школада. 14 частығда ол читі классха килген, анда мин пис класстаң ӱгренгем. Ол тустаң ала, вот, пу пӱӱнге читіре піс чуртас чолынаң хада пірге парчабыс. Творчествозы аның 14 частығда пасталған. Ол стихотворениелер, ниме, кибелістер уже школада пасчаңнар. Хығырҷаң, мин исчеңмін, пірееде піди тартысчаңмыс, но хаҷан даа ол пасха кізее тӧӧй хаҷан даа полбаан. Аның прай нимеге позының кӧрізі. Піреезі аның ӱчӱн аны піди критиковать итчеңнер. Най кӱстіг сари, аның хылығының сари, творчествоның сари. Вот ол орыстаң тізе неповторимость. А пасхан уже, піди улуғ нимелер пасхан институтта. Институтта піс тоже хада ӱгренгебіс. Николай Георгиевич Доможаковтың «Ырах аал» романын Валентина Кирилловна 70 чылда турғысхан. Николай Георгиевич хазых полған, олар хада сценарий пасханнар. Пістің группа ол сценарийді ойнаан, піс аны институт, ол туста хакастарның вечерлары иртчең. Вот піс андағ пайрамда Николай Георгиевич позы тимнеен, чоохтасхан, піс аны андадох турғысхабыс. Наверное, Николай Георгиевичтің Михаил Еремеевич, Анна Фёдоровна Алахтаева, хакас тілінің ӱгретчізі, национальный школада ол пісті ӱгреткен. Вот пу ӱс кізі, ӱс кізіні Валентина Кирилловна хаҷан даа чоохтапча. Мин, тіпче, олардың ӱгренҷілерібін, олардаң ӱгренгем. Анзы андағ полар. Уғаа улуғ узун кӧзіт пирген Ираида Ахпашева. Аның ікі ле сарын мында кӧзіт пирген. Че пу аның сарыннары соонаң, я, кӧп кізі миннең сурчаан оза. Хайди пу иир иткебіс. Мында азынада прайзын піс чоохтаабыс. Кем сығар сценаға. Че оларның, я, пӧзік аттарын, кем хайдағ тігі саблығ анда званиелері, чізе регалияларын аны чоохтабаабыс. Піске полған ӧӧнінде кізі. Паза аның кӧгі, паза аның сарыны. Хайди тігі ӱс хустың учуғызы. Чоохтирға кирек, сарыннар чыындызын тӧстирінде кӧп кӱс салған кӧгҷі Тамара Даниловна Маганакова. Сағам чыынды прай тимде, че аны чарыхха сығарыбызар оңдай чоғыл. Сылтағ ахча читіспинчеткенде, аннаңар тӧреен пу «Чазыларымның кӧглері» иир. Ол чарыдылған Валентина Кирилловнаның кибелістеріне пазылған кӧглерге, сарыннарға чізе. Уғаа чахсы ол ирткен, но ниме чоохтирға итчем. Пу иир піс хайди сағынғабыс. Рукопись анда 70 артинаң сарыннар чатча, я. Ол рукопись издательствода пір чыл чат парир. Ахча читпинче аны сығарыбызарға, я. Министерство культураның анда асхынах ахча кӧрілген ол рукопиське. Аннаңар пу иирні иртірерге піс Валентина Кирилловнадаң кӧмес чоохтасхабыс. Алай ол иир піске полызар ба, ахча чыып алып, ол чыындыны сығарыбызарға чізе. Мин сағынчам, ол хайди тіпчелер, пастағы ла халых анда хыйа полызарға пістің авторларға, композиторларға, хайдағ-да улуғ чайаачы тоғыстарын сығарыбызарға. Мин сағынчам, ол кибір пасталған, ол кибір узарадылзын, хайди, мин сағынчам, пістің поэт-писательлернің, ие, олардың пу чайаачы туралары пар. Оларны хайди-да сығарарға кинделерні полысчалар, ие. Че пістің хоосчылар паза пу композиторлар, олар сала пасхарах чуртапчалар. Аннаңар композиторлар пістің уғаа кӧп, уғаа олар таланнығлар, ие. Піди исчең операда пас салчалар, балетте пар, ие. Че сығарар оңдай, ие, кізілерге ол нимені читірерге олардың кӱстері читпинче. Аннаңар пу иир минің кӧңніме тың кірген, но иң не ӧӧні, мин сағынчам, ол, хайди тіпчелер, полызығ оңдайнаң иртірілген. Мин сағынғанда, пістің чон ол ах сағыстығ, илбек чӱректіг, андағ полызығлар сыбыра ит турарға тимделер, че пу иирлерге хайди-да чӧптезіп, чоох-чаах идіп, ие, піріктіріп чонны, чоохтирға, хайдағ олар пааластығ, хайдағ аарлығ ниме ит саларлар. Мин сағынғанда, иди чоох-чаах парза, пістің киребіске оң полар. Сынап та, искусство ол чарылбинча, хазах чонның искусствозы, хакас чонның искусствозы, ол пір тілліг, ол прайзын кізінің чӱреен, кізінің сағызын алғытча, ӧріндірче, сағыссыратча. Вот андағ Валентина Кирилловна. Мин иди сағынчам. В тихих шелестных кустах листва, свернувшись, грустно сникнет. В обход увядших от листа сорву последнюю бруснику. В обход увядших от листа сорву последнюю бруснику. И будет ягода моя последней чёрточкою лета. Земля, тревогу затая, теплом последним обогрета. Земля, тревогу затая, теплом последним обогрета. Пӧӧнінде чоохтирға кирек, кӧп тоғыс ит салған Тамара Даниловна Мыганакова. Аның, піди сағынчам, орыс тілінең романстар пасхан. Тадар тілінең ідӧк романстар киліс парған. Тахпахтар ла нимес. Хайди ол килістіріп алған романстар тадар тілінең че. Аның ӧӧнінде мында 18 сарын кір парған. Олар тахпахтар, олар сарыннар, олар романстар. Аның ол позы сарынҷы кізі, уғаа кӱмӱс ӱнніг кізі. Ол сарнап чатса, хайди даа кізінің чӱрее кӧдіріліпче. Аның ол сарназын уғаа даа, піди кӧргізі, я, халғанҷы нир хады, нир чистегім че минің андағ. 12 ле анда, хайди тигі, строка че. Че хаҷан ол сарназа, я, піди кӧрзең, кӧрігҷілернің, я, харахтары суғлан парыбысча. Идӧк хаҷан «Киктің сыдын» сарнапча. Анда сигіс ле строка. Че аны сарнап чатса, я, сынап таа, я. Аны иди чӱреен салып, ӧтіре полған на сарынға, романсха ол ӧтіре салча. Мындох чоохтирға кирек, пістің Клара Ефимовна Сунчугашева сарын сал салған. «Адам чирі, адаҷаамны» чізе. Ол позы чонның кӧні салып, аны позы килістір, аны хаҷан сарнаанда идӧк, кізінің чӱреені хайдар-хайдар тепче. Анаң позы композитор пол парып, позы аны сарнапча ол, ӱлбек сарынҷы нооза, аннаңар аны ӧтіре дее піліп. Прайзында хайди чоохтаза, мында Нина Викторовна Катаева. Но мин хомзынчам, кӧп ле сӧстер мин ағаа пирбеем, хайди-да піс иди пір ле кӧскӱчілер пиргем ағаа. Аны ол позы таап алған, анда тӧптезіп алған, че пу Нина Викторовнаның оңдайы пір, ол прай чонни хоостыра итче. Ах Ӱс хазында ӧскем мин, ах тон сӱрместіг хыс чӧргем. Ах сымнаң сыххан кӧглерім, кӧк симе сыспин чӧрҷеңмін. Ин Ӱс хазында ӧскем мин, ирік сӱрместіг хыс чӧргем. Кӧк сымнаң сыххан кӧглерім, ах сыма батпин чӧрҷеңмін. Ада-аҷам чирі Ах Ӱрӱс, айланған чирде сайзалғай. Ада палазы хыс позым, чоным алнында кӧк салғай. Иҷе-аҷам чирі Ик Ӱрӱс, ибірілген чирде сайзалғай. Иҷе палазы хыс позым, пӱӱнгі пайрамда кӧк салғай. Андағ ба, чох па, тур турбын, андағ ба, чох па, туғаннар. Хайди пасча, чонның кӧңніне кірче бе, пӱӱн кӧргебіс. Ах Ӱстің ырҷылары, Хара Ӱстің кізілері, Аршанның, Ағбан хазының, прайзының чӱреенде аның сӧстері, чӱрегі кірче, кізінің чӱрегізіне кірче, тееліпче ол. Валентина Кирилловна ол тыс пілбинчеткен кізі нооза. Ниме ле чапсынза, матламай ит салча. Пӱӱн дее кӧргезер, я, сценарий позы пасхан, прай позы тимнеен. И хайди чӱрекке тепче ол прай нимезі, ие. Чоохтирға кирек, ол идӧк пу Кадышевтің кінінде тоғынған нооза, кӧп-кӧп нимелер сығарған пістің тархыныбыстаң, ие, Чыл пазы ӱлӱкӱні, хайдағ ӱлӱкӱннер пістің чонда полған, ол прай Валентина Кирилловнаның айғасхан киректері нооза. Мин сағынчам, Валентина Кирилловна ол амғы туста иң не пӧзік, иң не салымнығ пістің кибелісчі. Ағаа турыстығ кізі пу чағында мин кӧрбинчем. Аның кибелістері, полған на кибелізі уғаа тирең сағыстығ, піс тіпчебіс, философия оңдайлығ. Мин сағынчам, ол оңдайы аның иртен иртӧк усхунған. Кӧрчезер, ие, полған на сарынны толдырчатханы, ие, кізінің сағысха тӱсірче, ие, харах чазы даа сых парча пірееде. Валентина Кирилловна ам хайди алып кӱстіг. Мин сағынчам, пу алып кӱстіг ол. Аннаңар ам даа кӧп ниме ит салар пістің чоныбысха.